Pasian hong itna a hang om lo itna hi. Halleluiah. Na hih bangbang tawh, na hihna bangbang tawh Pasian hong it hi. Tua Pasian hong itna tel ngiat ding a sang ngiatin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin nungak tangvalte in, ahih kei leh khangnote in i khangno hun sungah lawm i ngaih ma-in tua Pasian hong itna na tel photin, na sang photin hi lehang nang a dingah na vaizang tuam ding ve. Topa'n hong hopih ta hen. Topa'n hong hopih ta hen. Jesu Khrist hong gupkhiatna, Pasian hong itna a tel ngiat dingin a sang ngiatin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Kha leh tu nitak lamin ah Topa kammal i sim nop in ah, i theihsa Topa kammal simkhawm ni in, a lem leh hiah hong suaksak un la, Matthai a lian 6 a neu 33. A lem dia hong suaksak un la maw. India ka sangkahna a ka siapipa Reverend Doctor S. Robertson in bang gen hiam cih leh, Topa kammal pen a nungta ahih manin Pasian kammal pen Piancil pan Mangmuhna dong vial tampi lumlet khin ing. Tua sungah tangthu khempeuh, tuanthu khempeuh zong a vekin lot ngai ing ci. Ahi hang Pasian kammal pen nungta ahih manin ka sim ciangin ka sim nasa hi phial mah taleh, ka theihtheihsa hi taleh, a thakthakin kei hong hopih hi ci ahi ve. Amen. Tu nitak lamin zong hih Topa kammal tungtana Topa mimal kim hong hopih ngiat ding hi. Na lungsim kongkhak na hon a, kei a ding bang om ta maw ci aw, ci-a an duh tui duh banga na ngak khikhe leh nang a ding Topa hong pia ding hi. Amen. Halleluiah. Khai leh Topa kammal simkhawm ni ei, a kituak in ah, a nawh lolo, a manlang lolo, a zekai lolo khat in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Matthai a lian 6, a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Khatvei lai i vekin simkhawm ni. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Nungak laite khut lam dih ni. Nungak teng. Lamto, lamto bang hih cih kiaukuau se a kibang hi ven. Lam. A piangthak pasal a mel hoih ding zong hau ding, piangthak ding, deih ing a cite khut lam, khut lam sang lap zaw. Ahih kei leh zong piangthak se lo ding, a mel hoih cheuchau ding, zu khamkham ding ci deihte khut lam. Pasal hoih a deih teng khut lam kik dih nungakte. Pasal hoih, pasal hoih. A piangthak, Pasian a zahtak pasal hoih. Tua hi ve nungak tam lo. Na khia kik vua le lungdam ei. Tangval teng khut lam nei, tangvalte. Tangval lai teng. Papite lam thei lo maw? A mel hoih ding, Pasian hong zahtak ding, a form zong hoih ding, ngaih bang mahmah ding, an zong hai lo ding, na la sem nuam mahmah ding, tei mahmah ding, Pasian zahtak ding, nungak zi hoih a deihte khut lam. Lungdam ei, na khia kik vua le. Le a mel hoih mahmah dingin a Korea zatlan sungah i ette dan a a mel hoih mahmah dingin a hiang na sem nuam lo ding la kikhawm nuam lo dingin tua deihte khut lam. Vial mahmah te lam lo vial a mel hoih mah na dih uh lo maw? Tua hi ve. Zi hoih deih maw deih lo? Pasal hoih deih maw deih lo? Tun i vekpi a dinga cidamna a deihte khut lam ni. I vekpi cidamna. Cidamna, i vekpi a cidamna deih na sia lua khia kik ni. A daupai nuamte khut lam. Sum tampipi a deihte khut lam. A lawhcing nuamte khut lam. A gualzo nuamte khut lam. I deih vive leitungah i deih na khia kik vua le tampi tak hi. Ahi hang tua khempeuh pen tunin koi a om hiam cih leh tua khempeuh nang i thatang tawh malzon sawm lecin baih lo ding. Ahi hang tua i deih khempeuh, zi hoih, pasal hoih, sum le pai, hauhna, cidamna, gualzawhna, melhoihna, matutna cih khempeuh pen, manphatna cih khempeuh kua sungah om hiam cih leh Topa sungah om hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. A malmalin zon sawm leng en mu lo ding. Zong haksa ding. Mu lo dingin ah thangpaih le heh le ngah loh thuah lai ding ve. Ahi hang Topa na zon leh tua i deih khempeuh, zi hoih zong om ei, pasal hoih zong om ei, lawhcinna zong om ei, cidamna zong om ei, sum le pai zong om ei, melhoihna zong om. A veka na kisap uh na dang khempeuh tuate pen i kisap i deih ahi ve. I deih tampi tak uh a malmal kigensak ni ci lehang, pawlkhat in puan hoih, nik hoih, lawngpen hoih ci-a i deih tampi om ding. Tua khempeuh pen Topa sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i zon ding pen bang hiam cih leh zi hoih hi lo, pasal hoih hi lo, sum zong hi masa lo, hauhna zong hi masa lo, lawhcinna zong hi masa lo. Ken i laibu sungah ka gelh zong tua hi ve. Tua hi leh i zon ding pen kua? Pasian. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Pasian a zong mite, Jesu Khrist a nei mite in ah tua i gen ziahziah i khutin kuai lehang i deihte pen cing zo lo ding ahi ve. I deih tampi tak om, i kisap tampi tak om. Bang hang ei Malaysia tung, mi gam mi lei ah pau le ham thei lo, mi lamsa innte ah mi sukhawl tohawl dia nasepna, bang hang ei tung i hiam cih leh a nuamzaw nuntakna i deih man ahi ve. I gamah nuam lo, haksa. Tua hi ciangah hih teng i tunna zong a hih teng sawm taktak lian zong hi loin, gam thumna i cih USA te, Australia te, gam tuamtuam a sawm hi lai ve. Hih teng pen lamkal hi lai ahi na. Tua hi ciah i kisap tampi tak om in, tua khempeuh pen a malmalin na zon sawm leh nang gim ding cina zong mu lo thei lai. Mu thei, mu lo thei. I muhte pen i deihte zong na hi khol lo thei lai. Tua hi ciah Sia Tha Mung in ah, pawlkhat ten zi, pasal ten zi nei in ah, i zite pen leitungah nungak khempeuh lak pan ka deih penpen, ka hoih penpen ka teng hi cin, tua bel zuaupi hi ci a man. I ngaih penpen hi khol kei, i ngah pen hi ci. Tua hi ciah man, na zi le mentami hoih na sak mahmah khat hong kitelsak leh mentami nu mah tel ding hi teh ci hi ve. I gen nopna bang hiam cih leh, Topa zong lehang a hoih pen Topa'n nei. Ahi en zong lehang hoih pen i cih zong a hoih pen na hi lo mai thei. Topa'n telsiamsak ta hen. Khangno hun ahih takteh tuni tak lam in ah, hih dengah i deihna khempeuh i ngah theih nading ahi zongin, Pasian gam le a dikna zong masa ding i cih takteh thu thum om ahi ve. Nambat khatna, Timoti masa a lian 2 a neu 10, Timoti masa a lian 2 a neu 4na ah bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding uh Pasian deih hi ci. Tua pen Pasian deihna. Amen. Halleluiah. Pasian deihna bang, mi khempeuh in hotkhiatna, lungdamna thu pen i ngah ding pen Pasian i deihna ahi ve. Timoti masa a lian 2 a neu 4. Tuni-in nang hotkhiatna na ngah khin hiam? Jesu Khrist Honpa, Gumpa le Topa in na sang khin ta hiam? Pasian i deih nuntakna i cih pen, Pasian maipha zong ding i cih, Matthai lian 6 neu 33 ah i zon ding pen bang hiam cih leh Jesu Khrist ahi ve. Pasian maipha i ngah theih nadinga Jesu tawh na kimuh leh tuni-in Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa hi ta na hi ve. Topa'n hong hopih ta hen. I laibu sungah bang gelh ka hiam cih leh, khangno, tuni khangno hun ahih manin, Lai Siangtho in zong Thuhilhsia sungah khangno hun pen tom mahmah hi ci ahi ve. Ei Zomite in bel kum 40 i phak teh sialcing muan khangno mahmah thahat ni ci-in i zuaupi ahi ve. Khangno i cih pen i melhoih laitak, i tung i phei a kidom kim mahmah laitak, i ci i sate ngeksuah, i khuakhat, i mel hoih i sa hoih kisa kei zonga, ei i khang khat nuntak sunga i hoih pen laitak pen kum bangzah sung hiam cih leh kum 15 pan 24 sung teng bek ahi. Sorry, 25 tung, 24 tungsiah. Nang khangno na kisak mahmah hang pen amah 24 tungsiah pen deih auh hi ta. Topa in hopih ta hen. Ka gennopna ah bang hiam cih leh khangno hun i cih a taktak a gam tuamtuam a ciapteh dan kibang lo. Ahi hang leitung bup gam kipawlna United Nation te in 15 pan 24 ciang bek ci, kei tua a thukim ka ve. Bang hang hiam cih leh tua sung mah zong i hoih pen hi takpi hi. Kei bang 25 ka khen khit teh hamsuah kisa mawk ka hi ve. Tua ma pen bel i meh, i maitang khawng tui sitset, hoih sitset. Nungakte hi taleh, tangvalte hi taleh, sawci mahmah in kum 40 bang pha ta cih bang na thei uh om na? Kum 40 bang pha in miten ngai mahmah, lawm ngaih hau mahmah cih dan om ngei lo hi. Lawm ngaih na hauh mahmah hun sung bang sung hiam cih leh, numeite bang kum 17, 18, 19, 20 gual khong pen hong dawp tam mahmah dih ve. Messenger pan, nungak nang kum bangzah pha? 19. Na awng lai na hong pai dih ahi ve. Tua pen 19, 20 gualte bek kici in, kum bangzah pha? Kum 30 a cih leh, pasal bangzah nei khin ci hong pai dih ahi ve. Nungak pen hi mah, ahi hang khangno i gennopna tak pen bang hiam cih leh, i khangno nuntakna pen a manpha mahmah hi a, tua hun sung sau vei lo a, tua sunga piangthak teitei ding cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua a manpha mahmah i khangno hun sungah Pasian phawk ding. Tua hun leitungah evangelist lungdamna thu tangkote in ah, amau research a bawlna ah, mi lungdamna thu a genna sung uh panin ah a piangthak percentage tawh a tuat uh ciangin, kum 9 panin ah kum 16 sung kikal teng khawngah a piangthak mi tam pen hi ci. I khangno hun tua ka gen sung pen i lungsim siangtho mahmah. Zuau zong kikhem nai khol lo. I lungsim siangtho. I heh le heh, i nuam le nuam, hoih i sak khat zong hoih tak ei kici pawten taka a kigen gam pah hi. Kum 30 bang i phak piante bel gen ngam lo ve, la hoih sa mahmah. Ahi hanga maizum pianin i lawmte khong gensak pai ta. Lauthawngna om ta e. Ahi hang tua i gen kum 15 pan 24 kikal sung khawng pen hangsan mahmah. I lungsim in na khatpeuh a ngaihsut le sem ngam ahi ve. Tua hi ciah tua hun sungin ah Jesu zong pen gupna thu hong kigen takteh na lungsim in tel baih in sang baih cihna ahi ve. Topa'n hopih ta hen. Na khangno hun sungin nang hong piangsakpa phawk in. Lai Siangtho in a cih tua hi. Tua sungah a piangthak lo vanglak gupna thu i gengen hang, ka zaksa hi e, ka theihsa hi e, cih tawh hong pai toto ding. Pasian thu pen zaza napi in ah um ding haksa sa. Ama dingah sang nuam lo. Tua hi takteh tuni in ah, tuni taklamin kei gen kum lian bel ahih leh a thuak ka genna hi in tua teng bek cih hi tuan loin, ahi hang khangno a kum tawh kisai a kem tentan piak bang hi leh bel tua lian sung teng ahi takpi ahi ve khangno hun. Tua hi ciah tua sung teng i khuak zong manlang hi. I mel zong hoih pen. I tha zong hoih pen ahi ve. Numeite zong kum 25 kheng khin leh hamsuah ta hi. Form zong hoih nawn lo. A lulam khong lian zaw ta. Phei leh a tung pen kikim pian ta. Om ta hi ve. Pasal a neih nai lo hanga tua om ta hi. Pipa form lam teng pai ta. Ahi hanga nungak no ahih lau pen, naute gual bang ahih lai khawng pen amau a form hoih cikcek lai. Etlawm mahmah, an zong tam ne lo ahi cia amau. Khat veivei an ngawl lai cia maw. Tangvalte a khualna. Tua laitak pen i pal lai ni hi ngiat hi. Tua hun sungin ah Topa i hong deihna bang, Timoti masa a lian 2 a neu 4, mi khempeuh in hotkhiatna ngahin Thuman thutak a theih ding Pasian in deih hi. Tua leh thuman thutak i cih bang? Jesu in bang ci? "I am the way, the truth, and the life." Kei in lampi, thuman le nuntakna ka hi hi ci hi. Tua ahih manin thuman thei cih takteh Jesu tua khangno hun sung i kum tawm lai-a Jesu pen kei tangin hong si a, Pasian hong it mahmah manin Jesu kei a ding pia, kei Jesu Khrist in hong tan, kei mawhna tangin aman hong thuaksak ci-a Pasian hong itna tel a, Jesu Khrist pen na honpa le na gumpa Topa na sanna pen thuman thutak na muhna hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote in hih thu tel leng ut kai ve kei. Tua kei kong gen kum sungin ah a piangthak kha peuhmah zong a nungtolh om lo zaw, a pianthakna uh kician. Tua nungsangate bel ka zaksa hi e, Pasian thu ka theih loh om lopi hong ci toto ding, pianthakna kician mel om lo ding. Mi piangthak Pasian min phat cianga khitui naptui tawh Topa hong itna late kisak takteh ki-ap in, a lungsim khempeuh pia in, nang pen ding hi ciat ding lel na hi. Na aw bek tawh nang Pasian phat ding. Na lungsim pha lo ding na pianthak kei leh. Topa mimal kim hopih ta hen. Piangthak le piangthak lo i kam in kigen ziau thei napi a kilatkhiatna kibang lo hi. Mi khempeuh piangthak ding ki-ut a, ahi hang mi in na pianthak le na pianthak loh hong mu ding hi. Nang bel kitel lo ding. Piangthak kisa kha ding. Ahi hang mi in ah i nuntakna hong mu hi. Tua hi leh i gen nop in ah bang hiam cih leh, Pasian i hong itna i tel ding i nuntakna thupi hi. Amen. Johan lian 3 neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa khat a neihsun haza lo in ah leitung mite adingin hong pia a, tua tapa om mi khempeuh nuntak tawntungna ngah ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah ki-itnate maw ngaihsun lehang zuaupi ahi ve. Lawm kingai mahmah, lawm ngaih nei ngei dih ve a. Ki-it kingai mahmah ci, ahi hang kikhen zel cih pen bang hang, itna taktak om lo cihna hi. Leitung hong it pen a cite in zong hong taisan hun om. Hong ngai pen a cite in zong ngai nawn keng, amau kam tawh hong cih hun om lel. Ahi hang Pasian hong it a cihte a kampi hi lo hi ve. Topa in hopih ta hen. Topa hong itna na tel khin ta hia? Topa hong itna na sang khin hiam sanggamte tuni? Tuna in ah Sengam ah thupiang khat om in, nungak khat le tangval khat kingai mahmah in ah, a tangvalpa sangin a nungaknu kum tamzaw hi. Mama ne maung li cih dan ni dei ve maw? Amau zong kum 3, kum 4, kum 5 bang kingai ta. Kingai mahmah. Lawmngaihte tawh kiho leng pen nai khat pen cing baih peuhmah hi maw tua guai. Na cina. Dawng vet kei ve thei lo dan. Ahi hang i nute khawng tawh, i sanggamte khawng tawh kiho leng pen, kei an huan laitakin cih phot ni maw, nu deng ciang kiho kik ni ei cin. Minute 3 khawng kiho panin sawt sa lua. Lawmngaihte tawh kiho leng kithei lo pak tak kiho pihpih kipaupau in. Ken hong phawk mahmah ing ci. Ken nang sang phawk zaw ing e. Na man hong khak ve ci, hoih si cia ci khawng kici cin tua teng peuh tawh hin nai 8 le nai 2 bang na pai ziau maw? Kiho pen. Ahi hang i innkuanpihte khawng, i sanggamte khawng tawh kiho leng bel minute 5 pen a cin ding hamsa mahmah. Minute 10 zong kiho ding baih lo. I gen nop teng gen ziau in. Ci phot ni ei, kei tun buai ing ei, kikhawm ning ei, an huan ning ei, na sem ta ning ei cin kikhia ziau. Ahi hang tua i it mahmah, i ngaih mahmah ci-a kamsiam kipaihpaih a na kihopihpihte zong pen ki-it nawn lo, kingaih nawn lo hun om thei hi ei. Tua hangah innsang tung khawng pana lengsuk hong ngai mahmah ing ci-a i kingaih lai-a kihoho kamsiam kipaihpaih a bua khawng kipia. Ahi hang hong ngai nawn keng ci-a hong ngai mahmah ing hong ci pen in tua hong cih takteh nuntak ngam nawn lo. Khau khawng tawh kikhailum tawh, zatang ne tawh, innkhum pan a tuaksuk tawh. A taktak a tunin tuate pen khemna hi ve. Itna taktak hi lo. Leitunga ki-itnate pen. Ahi hang Pasian in kong it hi a cih leh, Pasian leitung mite hong it mahmah a cih leh pen zuau hi lo. Aman action tawh hong lak in ah, ama hong itna pen bang tawh hong lak hiam cih leh, a Tapa Jesu Khrist hong piakna tawh hong lak hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Sengamah dengah ka gen pen zom leng, nungak khat le tangval khat kingai mahmah uh hi. Amau pen bang pan kimu hiam cih leh, game kimawlna pana kimu hi. Game kimawlna pana kimu hi in ah, game khong kimawlmawl hiam ei pawl zong. Nungak i zon nading, tangval i zon nading zong pen a mun om. Amen. Game kimawlna khawng hi lo ding, night club khawng hi lo ding, nasepna zong sang biakinn sung khawng hi leh hoih hi. Amen. Tua in tua amau game kimawlmawl tua pa kimu in ah kingai, a tomin gen leng kum 5 bang kingai ta. Ahi hang tua a lawm ngaihnu in ah, amah sang uzaw ahih manin ah, a lawm ngaihnu in tua a tangvalpa sangin ah ngaihzawk nei hi ta mawk ahi ve. Tua hi ve lauhuai penpen. Nang bek hi kong ngaih. Cingno aw, ahi zong Nempi aw, nang bek hi kong ngaih. Midang hopih keng, ci hi ve. Ahi hang tua cih leh, nang bek hi a cih leh bel, kua le khat in bel thum peuhmah hopih hi ci hi ve. Nungakte maw na kidop ding uh ah, nang bek hi kong hopih a cih leh thum peuhmah tua pen in hopih hi ci. Sia Kam Hau cih dante, pasalte pen om khiukheu in ngian tawh kidim cih dan a, tu khiukheu in ngian hau mahmah ci. Pasalte nung khemkhem thei. Tua mah bang numeite zong khem hak se mai ve. Numeite a pen ol lo. Tua nu in zong ngai mahmah ing ci-a, amah sang nauzaw khat tawh kingai kim lai-a, aman tua sang a dang ngaihzawk na nei hi mawk ahi. Tua hi ciah Kawl la bang om ahi ta. ကျွန်တော် ချစ်တဲ့ သူမှာ ချစ်သူ ရှိတယ် cih la khong om mawk ahi ve. Tua bang khong pen ka lawm ngaih nu in lawm ngaih nei hi hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah leitung a ki-itna i cih pen, hong it pen ing, kong it pen na hi, kong ngaih pen na hi. Bang a? Kong itna in tul ngei lo ding, itna hi lungmuang in ngaihno ci kei. Ahi hangah tua kong it pen, kong ngaih pen na hi, tul ngei lo ding ci-in nak tul lua. Kum khat a khan lo zong om ahi ve. Nung lama ka lawmte khat, ka sangkahpih numeite khat, kum khat sungah lawm ngaih thum laih man om ei. Numeite zong a kipei nuam vanglak maw? Kipei nuam vanglak, laih mengmeng hi lel. A hoih zaw khat muh teh ngai zaw hi lel. Leitung dan pen. Tua ding a i gente zom le bang ciang tung hi ta. Kingai in ah amau pen leitung pan a kingai kimu hi. Ahi hang a lawmte in ah tua tangvalpa kiangah, na lawm ngaih nu in nang sang, nang ahi lo midang khat ngaih nei hi ve aw. A vak khop uh, a kicheng uh, mu zel ve ung aw ci ta. Tua leh tua tangvalpa in, hi kei, kei bek hi ngaih, kei tawh kithuah ung, kum tampi sawt ta tun ka kingaih uh. Kei bek aman ngai, ken zong amah bek ngai ing ci. A lawmte in gengen ta leh aman um thei lo. Tua leh ni khat aman zong a tawpna tante ah wen ta i ci amah zong. Tua tangvalpa in ah a lawm ngaih nute kicheng zel, vak thei zel a cihna gun ngei khat lei ngei khat ah tua tengah va pai in, a pai leh a lawm ngaih nu le a lawm ngaih nu i lawm ngaih pa tawh vak hialhial mu takpi ahi ve. Tua ciangah tua tangvalpa in a na sa lua. Aman lungsim takpi tawh zaza ci phial ni, aman a ngaih laitak ahih manin a ngaih cih takah a ngaih, amah bek a ngaih. Tua ahih ciangah aman pen na sa lua. Tua ciah bang hih hiam cih leh video call ahi ve. A lawmpan, tangvalpan a lawm ngaih nu video call a hopih in ah, lawm aw, nang koi ah om na hiam ci. Tua ciang a lawmnu in kei inn ah om ing ci a khem lai ve. Inn ah om takpi nang bek na hiam, hi mah ing ci. Ahi hang tua tangvalpa in tua a lawmngaihnu le a lawmngaihnu i a lawmngaihpa tawh a vah khop mu gige a man. Lawmngaih numeite in khem lai. Tua ciang numeite pen ol lo i cih tua hi ve. I muh gige khong zong khemkhem thei lai. Kimu gige kikhem. Tua ciangah a tawpna ciangah a lawmpa pen a tua khem cih a theih sese lai ciah a lungtang na e. Mi khat in hong khem cih i tel sitset teh a nat dan i thei na. Lawmngaih hang bek hi lo, na khat peuhpeuh hong kikhem cih amau la thei lo ding dan hang tuat en la na tel sinsen i cia na. Tua pen bang hang pai hiam cih leh na i sak luat teh mihingte pen i kam zong om nawn lo in, kammal om nawn lo, khitui a tak tai. Tua tangvalpa in a video call a kiho hi nah, a khitui hong tak datdat mawk. Ahi hang amah a nui khong kineih kei. Lawm ken hong it mahmah, hong phawk lua ta hi veng. I kimuh lo sawt ta, i kithuah lo sawt ci. Kihoho. Ahi a khitui hong tak datdat. Tua ciah a numei zong lungnuam lo hi. Aw, bang hang nang kap mawk na hiam ci. Na video hi ci-in hong lehhei in ci a lawmpa in ah. A gal ah leitungah a lawmpa om ahih ciangah tua hi ci a hei toh leh a lawmpa mu ahih ciang a numei in zong tua ciang na sa kei sa. Ahi hang tua tangvalpa in bang dia na khensat mawk hiam cih leh, aman tua a muh tak ciangah zu a khauh mahmah teh thawlkhat phauh, tua dia amah kigingkhol hi ta ahih ciang huan mauhsuk a lawmnu muh tangah video call pan zu dawn. Tua ciang bang hih lai hiam cih leh a lawmnu muh tang mah lei sangpi tungah om ahih manin ah amah tua tung panin ah video call tangpi mah in ah tua tangvalpa pen a songtat. A nuntakna hih ka lawmnu peuhmah ka neih kei leh kia dih phattuamna om kei cih khensat hi ta ahih ciang amah leitung pana tui sungah tuaksuk. A luang bang kimu pak lo hi ve. Tua pen tuni-in ah leitung mite ki-itna hi. Kithuahthuah kum tampi, kum 5 sung bang kithuah, kingai, ki-it mahmah. Hong it pen ing, hong ngai pen ing mah kici dih ve amau zong. A tul thei lo ding itna tawh hong it ing mah kici kha dih ve. Ahi hang ei sanga hoihzaw a muh takteh, nang sanga hoihzaw dang a muh teh, na lawmngaih pan maw, ahih kei leh na lawmngaih nun maw, nang pen hong khen dih hi lel ahi. Topa'n hopih ta hen. Leitung mite pen a hoihzaw a kideih toto hi. A hoihzaw i muh ciang tua hoih lo zaw pen kideih nawn lo hi lel ahi. Tua ahih ciangah hih tangval le nungakte kingaihna ah hih tangthu pen leitung bup ah kizel ahih manin tua tangvalpa tuahna, a sihna mun pen leitung gam tuamtuam pana Korea khawng, Japan khawng, Philippines khawng pana nungak moi mikmek khangno laite melhoih tampi tak va pai in ah tua leitung pebek a Park Nancy, Nancy Parkte koih zihziah in a leitung a fa long banga Park bekbek dim hi ci ahi ve. Tua pen bang a deihna hiam cih leh numeite zong a maimai loh zel dan. Tua Park numei khat in, nungak khat in Park khat a koih sima bang a gennopna hiam cih leh tangval melhoihpa cin, tua a sipa bang melhoih ve. No zong tangthu hin thei khat hi. Tua pen lawmlawm nang nungak khat a dinga kisisak lawmlawm. Kei zong ka om lai buang ve cia tua Park a koih hi ci cia nai. Numeite zong veve sam a maw. Tua pen gam tuamtuam pan pai. Nang tangval khat, nungak khat na ngah loh hanga kisisak. Kei zong om lai buang hi veng cia Park. Tua dan a ci numei pen a za a tul sima om dan. Tua leitungah kigual phei zihziah. Ka gennopna ute naute tuni-in ah sanggamte, Pasian hong itna le ei leitung mite ki-itna pen kibang thei lo, kibang ngei lo hi. Ei leitung mite ki-itna bel a hang om itna hi ve. A mel hoih, a duang hoih, hau, pilna nei, ahih kei leh a omdan kamtawmin ngaih bang ahih ciangah it, Pasian maipha zong ahih ciangah cih bek ahi zong, ei a pen tua ahih manah tua ahih ciangah cih itna hi. Ahi hang Pasian hong itna a hang om lo itna hi. Halleluiah. Na hih bangbang tawh, na hihna bangbang tawh Pasian hong it hi. Tua Pasian hong itna tel ngiat ding, a sang ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi siahsiah ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin manin nungak tangvalte in, ahih kei leh khangnote in i khangno hun sunga lawm i ngaih ma-in tua Pasian hong itna na tel photin, na sang photin hi lehang nang a dinga na vai zang tuam de ve. Topa'n hong hopih ta hen. Topa'n hong hopih ta hen. Jesu Khrist hong gupkhiatna, Pasian hong itna a tel ngiat dingin, a sang ngiat in Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in zong Topa'n na lungtang hong kiukiu a, Mangmuhna lian 3 a neu 20 ah bang ci hiam cih leh, Pasian Jesu ahi ve, kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Kong hong honte kiangah kei lutin amaute tawh nuamsa khawm ning ci. Tua kongkhak a cih pen hih ei kongkhak vemvamte hi loin na lungtang kongkhak ahi ve. Jesu in tuni-in hong kiukiu hi. Ka tanu aw, nang kong it hi. Ka tapa aw, nang kong it hi. Kei kong itna na tel hiam? Topa'n ci hi. Pasian hong itna a sang ngiatin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tua Pasian hong itna tel a, Jesu Khrist, Roma lian 10 a neu 10na bang ci, Pasian i hong itna i lungsim takpi tawh i tel ciangin Pasian tawh kipawl theihna ngahin, i kam in i pulak teh hotkhiatna kingah hi. Amen. Halleluiah. Mihing i nuntakna sungah piangthak i cih pen tua hi ve. Pasian hong itna tel ngiat a, Jesu in kei tangin thuak in ah, kei tangin si in, tuate Pasian kei hong it takpi hi. Kei hong honkhiapa pen Jesu Khrist hi takpi hi. Tua ahih manin Jesu pen ka Gumpa, ka Honpa le ka Topa hi ci-a na san teh nang pen a piangthak hi ta na hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. I nai na cing baih tuak peuhmah ve. A nihna ah, piangthak mi khat in ah na manphat lam hong tel ding na hi ve, tu na pianthak teh. Dengah i gente bang hang leitung patuak lum? Amau piangthak lo hi ven. Amau Jesu nei lo hi ven. Tua hi ciah a nuntakna pen amau hih Lai Siangtho tang na simkha lo ahi ve. Hih simkha leh maw bangci, tua i lawm ngaih khat in i ngaih mahmah i phial zong hong nusiat zenzen hang, thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zong masa lehang, na kisap uh zi hoihte, pasal hoihte, sum le paite, ngun le kham, minthanna, lawhcinnate Topa in hong pia thuah ding ci. A masa i zon ding pen Pasian. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih i gen ciangin bang hiam cih leh, na manphat lam a tel ngiat dia gen nuam hiam? A hiang tua pen kisial gen lehang kitel thei lo i manphat lam. Kei bang ka pianthak khit teh ka manphat lam tel pan. Tua hi kei leh ei pen ei hihna tha a ngah sang a ngah lo tamzaw kha dih ve ei teng dong le. Tua bang lian in ah leitung ah piang kik dih lecin na mel na sa, na tha dan, tua dan lian na ut hiam ci leng, ut ing a cisa ut lo tamzaw kha dih ve. Hoih i sak video i et khawng teh tua bang ut ing ci a kipan maw? Tua ciah i gen nopna bang hiam cih leh, khat veivei teh hih i pianzia zong pen ei le ei kithangah lo kha mai thei. Ahi hang Pasian i hong itna i tel khit a, i pianthak khit teh tua i hihna bangbang tha kingah, Pasian a manpha hong bawl ahih lam kitel hi. Amen. Halleluiah. Kei bang pen ka pianthak khit hi kei leh khatvei 2016 BTh final year ka kah kum uh a gospel pai, Kawlpi pan mun khatah, khua khatah gospel pai, ka siapipa uh tawh, ko pasal nih, ka lawmpa kei sang tangsiat hau zaw lai khat tawh, tua ciah nungak thum tawh mi nga gospel pai, pawlpi khat a tung. Tua leh tua pawlpi a Sunday school siamah nu pen kician mahmah, kamtei mahmah, pau ngam loh nei lo, gen ngam loh a nei lo khat hi na. Tua ka tun phet uh teh amau vai hong dawnin, ko ka siapipa tawh amah kihoho in, ko tawlpian kaih ciang uh a bok hi ciatin ka lawmte tawh om. Bang kikum hiam cih leh, tua siamah nu in ah ka siapipa kiang uh ah, "Sia, no sang pana gospel hong paite a hoih om kei tak ei, a mel hoih thei kei tak ei," ci maw. Tua pen kuate pawl hiam cih leh kote pawl. I zak tiktek khawng a hoih kei tak ei kici zong nuam lo mahmah khol lo hi ve. A hiang ka siapipa uh, siapi dih mah om in, aman bangci dawn hiam cih leh, pil in ah, "E siamah, tun na muh pen hi kha ding hi. Ahi hang nitak hong tung dingin kikhawm dingin ah la hong sa dingun, Pasian thu hong gen peuhmah le pen hoih sa luan hih pan bang ciahsak nuam nawn kei ni teh," ci hi ve. Halleluiah. Tua bek i gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian i neih ciang, Jesu i neih ciangah i manphat lam kitelin i mel khong zong hoih hanhan le lai ve. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Jesu honpa le Topa i san mah i pianthak mah bek ei le ei zong tha kingah lo ve. Hoih kisa lo. Ei le ei kihawm tawh mi bangah kei pil lo, kei siam lo, kei mahmah, mi ban lo, ka khangualte bang lo cia. Nang le nang kihawm thawhthawh ding. Ahi hang na pianthak khit teh na manphat lam tel ding ahi ve. Topa in hong hopih ta hen. Kei bang tua peuhmah piangthak khin hi kei leng, tua siamah nu pen mudah kei dingin deihtak pum bawh phei a tup ngawp nop huai dei ve. Nang zong koi ah model ah a khatna ngah tuan nei a, nang bang hang mi khong hoih lo ci tuan peng ci a kiheh di e. I hoih lo a hoih kei teng kitalkawk le kiheh hi ei. Ahi na. A siam lo pipi mah a siam tak ei va kici leng pen, i hih lian lo hang tha kingai a kik ding. Tuni ah sawlu khat in hong sa ve uh a, dengai sanggampa bel a siam takpi hi in. Tua thu khat in ah a siam pha lo, a la le taimang la kituak thei mahmah lo khat in hong sa dingin, a man ciangah chairman nu mete sanggamnu dingto dingin, tua la hong sa pen siam kei lo peuhmah in, nidang ciang la hong sa ngei nawn kei hen uh ci mawk leh, tua la sa pen mai nipi ciang mu nawn dih kei ve cin. Hong kikhawm ngei nawn lo dih ve khantawn a. I hihna hi napi in hong kicih ciang kiheh hi maw. Ahi hang Jesu sungah na nuntak leh na hihna ahi a, na hih lohna ahi a, na hoihna ahi a, na hoih lohna ahi a, hong kici phial zongah nang pen phamawh sa lo thuak siam lel ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Kei bang pen hoih kei si ciang kei ciang phamawh sa se lo, an kam lim lel, nek ngei zah mah ne lel. Awlmawh lo ve. Bang hang? En i manphat lamte, kei Pasian a manpha hong bawl hi cih tel lel. Amen. Piancil lian 1 a neu 26, 27 ah bang ci, Pasian in ama lim le melsun a mihing bawl hi ci. Tua hi ciah ei le ei hoihte hoih keite kicih mawkmawk khawng pen zuaupi ahi ve. Pasian in hoih keite hong ci le bel tua thu khat in, Pasian lim le melsun a nang le kei hong kibawl vive hi in, a hoih peng a hoih lo peng pen ei mit hi lel in, Pasian muhna ah ei pen i vekpi a mel hoih vive hi zen hi ve. Halleluiah. Vom ta le hang, ngo ta le hang, i form khong pipa form ta leh, i tun sangin tom ta le hang, zan bang kei ka conference kahna uh ah Canada, ka dana bang ci dektak ing e. Ka dana, ka dana. Canada khua gam pana hong pai tangval nih tawh man ka kizai uh leh a liang tan pha lian. Ka lai naksa et toh. Hello, brother, ci a om kei ve. Sangpi a sa a liang tan pha bek e. Tuni-in ah Pasian lim le melsun a hong kibawl ciat ahi nungsang, ei bel ei mit ah bel a hoih deuh om ve. Ahi hang Pasian a sun vive i cianga Pasian muhna pen i vekpi a kibang hi lel. Kala a vom mahmahte, niglute vom lua kisa, en en leng a tal khawng bang nak vom mahmah in hong leng lian. Ahi a tuate nangawn zong Pasian muhna kibang. Nang ngo lua kisa in a kang dekdek liang na hiang, Pasian muhna kibang hi lel. Bek lo a bang om lai, mihingte i manphatna, tua ka gen a nihna pen i manphatna i tel ding ka utna hi. A nihna bang, Piancil a lian 2 a neu 7 ah, Pasian in singkung lopa, ganhing, tuipi, aksi, ni le khate bawl napi in nuntakna hu a san pen mihingte bek om. Topa in hong hopih ta hen. I manphat dan. Mihingte Pasian in tungman tawh leivui panin mihing piangsak a, a nak sungah nuntakna hu sangsukin, tua ciangin tua mi pen mihing piang pan hi, Lai Siangtho in ci. Piancil a lian 2 a neu 7. Ama lim le melsun a hong bawl i manphat luat khit banah nuntakna hu hong sang lai. Mihing khat pen nuntakna hu i nik nawn loh teh a kisi ahi ve. Ahi hang Pasian in tua hong kop huih dikte pen ei i nak a van mana huih dik hi lo hi ve. Topan hopih ta hen. I nak a vang mana huih dik hi lo. Pasian in hong kop mana huih a dik lai hi ve. Tua huih i dik lai mana, hu i san lai mana a nungta hi ve. Amen. Topan hong hopih ta hen. Tua hanga bangci, denga i lasak a zong, ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Hu hong sang hi. Topan na manphat lam a tel ngiat din thupha hong pia ta hen. Nai 6 sat dektak ta, man dekdek ta ding. Matthai a lian 16, a neu 26 ah, tun denga Wave magazine te in ah i pumpi, hih body appearance teng hong tuatpakna pen million bangzah man ding ci ta? Million, US dollar million bangzah? 45 val man ding. Tua hi leh zong manpha lo khin. En Malaysia kum 10 sung sum na tha lo a, ni khatin nai 20 ta na na sem zongin kum 10 tha lo lecin million 10 zong ngah a zo nai lo ding, US dollar. Tua hi teh a tua bekin tuat leng manpha lo khin hi napi in, Pasian in ah bang a manpha zaw lai hong pia hiam cih leh, mihing khat i hih nak leh kha khat kinei. Amen. Amen. Tua kha mawk pen a manphat ding dan Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Matthai lian 16, a neu 26 ah, mihing khat in leitung buppi a nei phial zongin a kha nuntakna, ahih kei leh a nuntakna taktak, a nuntakna bulpi a cih pen i kha in, tua suplawh leh bangmah phattuamna om lo ding a, hih leitung buppi zuakin tua sum teng tawh lei leng zong kha khat nuntakna kilei zo lo ding hi ci hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Na manphat lam a tel ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah bang hang nang a manpha mahmah hih pumpi khawng pen zu khawng dawndawn in na sin keu daw, bang hang nang zu dawn? Za khawng teptep in na tuap keu dong a, bang hang nang a manpha Pasian bawl napi in a manpha lo ding a nang kibawlbawl? Bang hang nang za teptep i tuap keu, khaini khawng muammuam in numeite bang sul keu, ta nei thei lo. Ta nei thei lote pasalten maziau thei ve. Ute naute, tuni ka gen nop ah, Pasian in a manpha mahmah ding hong bawl kim lai-a, ei pen manpha lo ding a kibawlbawl ding i hi hiam? Topa mimal khat kimciat hopih ta hen. Na manphat lam tel ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ah, nai 6 a man di ci ahih ciang maw, khangnote i nuntakna ah, tutung Malaysia a bang kei deih bangin hun ngah hi leng, ka nak gen nop mahmah tua mihing manphatna le khangnote in ah ngimna tupna nei ding. Tupna nei ding ci sin ua le khat vei. Tupna nei ding. Malaysia pai miaimuai pong in sum thalawi in na semsem an ne zel, off day, off ciang a vak zel maw. AWP off tulaitak pawlsak hi ve uh cin maw. Malaysia ten ahi lo lo na thei in. Doctor Pau Tawng te khawng mah hi lo dia. Online tung pan a khahkhia zel ahih ciang a kisial mangin no tuni off maw. Tua off pen AWP off hi se ve. Ahi lo lo nidang a pen manga zang hi ve. OFF off tua pen a man hi in. Tun en ei pau a Zomi i cia ci hi diam thei lo. Ei pau a AWP off. No off lo maw ci se. Ahi lo lo lam sang a pen le mahmah hi ve hi pawl. Topa nong hopih ta hen. Khangnote i khangno lai-in ah ngimna tupna kician nei ngiat ding. Isaiah lian 54 a neu 2, 3te simsuk lehang, na puanbuk kizalsak in, na khetpimte khenkip in. Amen. Upna tawh, Pasian i muanna tawh vision nei ding hi ve. Tun sum thalawh veve in vision nei le nei lo hong kilamdang ding. Tun ko deng bang ka omna uh kei tu zingsang Kuala Lumpur Baptist Church ah Mang hun a kikhawm ka hih ciang tua pan a hong pai hi in. Tua pan ka pai nopna mun, ka tun nopna pen hih bang ai ta, Chinese Methodist Church ahi a, hih teng pen. Tua ahih ciangah tua address hong kipia in, tua grave ah tua ka gelh takteh ka pai nopna mun lampi kawi mahmah hi zong tua om in kilak in, mawtaw in tua dungzui-a tawntawn in hih teng pen hong tung kai ve uh a. Ken ka pai nading mun thei, tua lampi tawna pai, tua hi cia hong tung kai ve uh a. Na ngai vo. Mihing i nuntakna ah ngimna tupna i neih kei leh Mangkangten bang ci hiam cih leh, mihing khat nungta napi in ngimna tupna a neih kei leh a hingtanga leito dingin lei sungah phum leng manpha zaw hi ci zen ei. Mi ngimna tawh nungta. Bang hang Malaysia khawng nop ci, lampi mei inn 1960 maw, 90, 1990 maw, hi zezen maw khat ciangciang pen hih Kuala Lumpur bang, hua innte bang kilam nai lo hi zen ve. Ai a, mi in ngimna tawh na sem ahih cianga kum 30 teh taih inn thatsang tua zah om ding, Kawlpau a mumio taih tua zah om ding, lampi tua zah pai ding, meileng metro station tua zah om ding cih pen amau kumpi, government, makai vaihawmten vision kum 30 a ding, kum 50 a ding na nei khol. Tua tawh amau na sem budget suai. Tua hi cia kum khat khit kum khat kilamdang, en tua a vision tangtun na ding uh a en kuang sawpsawp, na na semsem. Vision na neih kei leh sum kha khatin 10,000 ta, a lem 10,000 kha sum na sang phial zongin nang tun hun nei lo ding. Amah vision i cih pen bang, tun nopna mun nei ding. Amen. William Carey, India missionary kuanpan bang ci hiam cih leh, expect great things from God and attempt great things for God. Pasian kiang pan na lianpi tak lamen inla, tua mah pen na lamen mah pen Pasian a dingin na lianpi sem in ci hi. Tua bang din Topan thupha hong pia ta hen. Vision nei ngiat ni. Tuni a kipan nang bang hi nuam? Malaysia tung, tu zawh kum 10 teh nang sum bangzah neih sawm? Ahih kei leh tu zawh kum 10 teh nang bang hih sawm? Tua pen khangnote nei ding hi hang ei, vision. Amen. Tun nading i neih kei leh i tun hun om lo ding. David Livingstone a kici le John Livingstone a kici unau nih, Scotland mi, a neu naupang teltel ahih lai uh panin ah a ngimna uh hong gen tuak uh ahi ve. David Livingstone in ah, kei pen Pasian thu a kizak nai vet lohna gamah missionary, Pasian thu tangko in ka pai nuam hi ci. A neu tung pana a ngimna, a tun nopna, a sep nop tua ahi ve. A upa John Livingstone in ah, kei pen dengah Kadana ka cih pen Canada gamah pai-in sumbawl dingin mihaupi hi ding, millionaire hi ding cih. A neu tung pan a unau a vision nei, ngimna tupna nei. A nuntakna uh hong kilam toto in ah, David Livingstone a gen bangin Africa gamah pai takpi in mihing sa nangawn a ne lai, tua hun lai in ah, tua gamah Pasian thu va gen in, a tawpna teh a si, tua gamah si in thungensa khukdinsa si zen lai ve. Tua mah bangin a upa John Livingstone zong Canada gamah pai in sumbawl in ah, a sih ciangin ah million 10 val nei, US dollar. Tua tawh si ahi ve. Ngimna nei tuak uh ahih manin a ngimna uh tung tuak hi. Ahi hang John Livingstone tangthu kitam gen ngei lo a, David Livingstone pen missionary thu i gen nak le gen loh phamawh. Gammial nawka Pasian adingin ah a nuntakna bei, a khukdinsa, thungensa si hi zen. Tunin khangnote a tawpna i gen nop in ah, ngimna i neih veve pen a lian, a hoih ngimna nei ding hi hang. Amen. Ngimna tawh nong nuntak leh na nuntakna kilamdang ding, tun hun nei ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah a tawpna hi, tawpna i gen nop pen bang hiam cih leh, mittaw Helen Keller kiangah pasal khat in a thu va dong ahi ve. Siama aw, mit khuamuh loh, hih mit khuamuh loh mawk pen nuam het lo dih ci leng, miaimuai mawk. Tua sangin ah leitungah thu poizaw bang om lai hiam a cih vial leh, Helen Keller in ah mit khuamuh loh sangin a poizaw pen hak gega na pia khuamuh loh pen poi pen hi ci ve. Gennopna bang hiam cih leh, vision nei lo a pum nuntak, lung nuntak pongmawk pen poi hi. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Khangnote in vision a nei ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin i khangnote bek hi lo, i pawlpi in zong tukum, maikum, kum tua zah pawlpi tua zah, tua bang na sem ding, mission tua zah khah ding, pawlpi member tua zah pha ding, tua banga kum khatin camp tua zah, cialpi tua zah nei ding cihte vision i neih nak leh Topa'n hong sem dia, Topa'n tangtungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuzah, tuni taklamin ah i kihanthotna bang hiam cih leh, thudang khempeuh sangin Pasian gam le dikna zong masa dih cih takteh, Pasian deihna in bang mi khempeuh hotkhiatna ngah nading. Tua ciang i manphat lam tel ngiat ding mihingte. Tuate bang a tawpna, ngimna, tupna, khangno hun ahih mah bang khangnote in mawk nuntak lo ding, mawk sum thalawh lo ding, ngimna tawh sum thalawh ding, tunnopna mun nei ding, tua pen ni khat ni teh tung teitei ding. Amen. Tua dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.